kenapa F-22 Raptor, jet tempur paling canggih Amerika, tidak dijual ke negara manapun, bahkan ke sekutunya sendiri? Karena teknologi di dalam F-22 adalah sangat rahasia. Mulai dari teknologi stealth, sensor canggih, hingga kemampuan super cruise, yang bikin dia tak terdeteksi radar dan bisa menembus wilayah musuh tanpa ketahuan. Pemerintah Amerika khawatir kalau dijual, teknologinya bisa bocor ke musuh. Tahun 98, Kongres Amerika resmi melarang ekspor F-22. Hasilnya, hanya 187 unit yang pernah dibuat, dan semuanya milik Amerika. F-22 bukan sekadar jet, tapi simbol dominasi udara Amerika. Dan mereka jelas tidak ingin membaginya ke siapapun.